السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьайн коьрта чуьра совнах дерг дӀа а таттий, дика ойла еш хӀинца ладогӀалахь хӀокху сийлахь долчу хьадисе. Вайн сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Аша еш йолчу Ӏамалшах уггаре дика Ӏамал йовзийтий ас шуна, шу паччахь волчу АллахӀан гергахь еза а йолуш, шу даржашкахь совдохур а долуш, дешица, детица аша харжъярал воле а йолуш, мостагӀчун дуьхьал кхетча, аша царна тухуш, цара шуна дуьхьал тухуш, Делан некъахь джихӀад дарал дика а йолуш, цхьадолу хьелашкахь доцург?» Асхьабаша элира: «Йовзийта, хӀай Делан элча, хӀун ду теша оцу тайпа йоккха ял хуьлуш дерг?» Элчано, Ӏалайхиссалам, элира тӀаккха: «АллахӀ хьехавар ду-кх». АллахӀ хьехавар кхидолчу Ӏибадаташха хьакъастош долу къаьсттина хӀума хӀун ду аьлча, ахь АллахӀ хьахаварна йоккха ял ю хьуна, деган синтем бу, амма цу тӀехула тӀе ахь АллахӀ хьахийча, цо хьо а хьахаво. Ткъа деккъа иза а доккха ниӀмат, совгӀат ду вайна. АллахӀ хьахавар дазо тоьхна дац, хӀай бусулба нах. Муьлххачу хьолехь, муьлххачу хенахь дан мегаш Ӏибадат ду иза. Дала ма-аллара, АллахӀ хьехош берш гӀевттина болуш, хевшина болуш, тевжина болуш. Цундела муьлххачу хенахь ницкъ кхочуш ву хьо АллахӀ хьехо. Хьо цаьрга хьоьжуш Ӏаш волуш, я машенахь волуш, я балха тӀехь, муьлххачу меттехь хьо валахь, хьоьга далуш хӀума ду-кх АллахӀ хьехавар. Цундела чӀогӀа коьрта сацам бу хӀокху мархийн баттахь ахь бан безаш. И хӀун бу аьлча, ахь тӀелаца деза дуккха а АллахӀ хьехаво, Къуръан дешар дӀадаьлча. Масалан, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 100 ала. سبحان الله وبحمده ала 100. Цу тӀе тоха хьайна Аятул-Курси, Бакъарат сурат чаккхенгара ши аят. Иштта АллахӀ хьехавар ахь хьайна марздахь, айхьа бина сацам боха а ца беш, хьайн дахарехь марзо а, беркат а карор ду хьуна.